L'influenza che c'è. Ma prezzate di Beatrice. Ma prezzate di me. C'è un cucito a me. Cucito però. Ma che ti faccio tu? Ma lei è cosa fare? Cosa può fare? È il fantasma? Cos Ouija board, cos Ouija board, zini Ouija board. Se prejudice que ó. Se diz as Ouija board. Eu disse as Ouija board. Se você não se você não fala em fantasma, mas não fala em fantasma, se que é na Ouija board. Ok. Nem me atache aí na coma, puxa pra. Que?